Basil? Basil? Look a which car dat come outta gate deh. Look a which car come outta gate deh. Oh, mama, mama. A Patrick and Pat and Rick and all a dem, a dem come. I can't believe it. It's a good thing seh mi tidy up miself, because mi never been know seh dem a come yah so early. Den a weh unu a go wid all dem big pot and whole heap a bag and something deh, man? Eh? Mama, we glad fi see yuh. Dis a your bag, Mama. Ooh, thank you, mi pickney, thank you, thank you. What a whole heap a Ooh, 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 oh God. Ooh, ooh. What a whole heap a unu bring fi mi. Den a weh unu carry inna bag so? Hey, hey. Eh? Lord God. Ooh, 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 ooh. Eh? Mi nuh really waan cry. Ooh, it too much. A wah mek unu carry so much something fi mi? And mi deh even a go out. Eh? Mi not even a go nowhere. Now look dis whole bag a clothes. Ooh, ooh, God Almighty. Ooh, mi haffi go give Beryl some. Ooh, mi one can't manage so much things. Ooh, unu fi do better dan dat. Weh unu a go wid so much something fi carry come gi mi? Yeah, mi old and tired now, mi deh even a go nowhere. Hey, hey, hey. Den, Pat, a weh yuh a go wid dat big pot and dis whole heap a something, Pat? From morning mi belly deh yah a run. I can't manage no food. From mi hear bout food, mi belly tired. Mi belly tired, Pat, I can't tek it. I can't tek no food. Ooh, ooh, mi nuh got no appetite. Ooh, mi appetite gone. Ooh, ooh, from weh day mi nah feel too good. Mi belly nah tek in no food. Ooh. Ah, Lord have mercy. Bwoy, dem yah pickney yah, bredda, mi a tell yuh, mi a tell yuh. Ooh, ooh. From morning, a pure water mi deh yah a drink. Ooh. Den, Mama, Mama, a wah happen to yuh, Mama? Eh, yuh nuh glad fi see mi? Yes, man, mi glad fi see unu. Come hug mi up yah. Ooh, hug mi up. Hug mi up. Hey, hey. A mi best Mother's Day dis. Ooh, a wah mek di whole a unu come one time? Ooh, a kill unu waan kill mi off. Ooh, ooh. Hey. Hallelujah, hallelujah. I must thank God. I thank God, I thank God, I thank God, I thank God. It good, it good, it good when yuh have yuh children dem and dem come up good. Dem brought up properly. Ee, I tell yuh, I never haffi bawl fi dem. Ooh, dem grow good, dem come good. Yes, mi a tell yuh, man. It good, it good, it good when yuh have di pickney dem and dem come good. Yuh haffi gi God thanks, man. Hey, God, mi a thank yuh, mi a thank yuh. I never haffi go a station fi none a dem. Eh, I never haffi go nowhere fi dem. All a dem come good, man. Mi a tell yuh, mi a tell yuh. Ooh, I grow dem good wid manners and respect. Hey, hey, mi a tell yuh, manners and respect. I teach dem dat manners carry dem go a far way. Hey, and mi a tell yuh seh, I glad I brought dem up inna di right way, inna di church, inna di church. Hey, I brought dem up good, mi a tell yuh. School di child, yes, school dem. Dat when dem get old, dem nuh depart from it. Yes, yes, yes. I give God thanks today. so. Mi next a bawl. Den mama, a wig yuh got on. Den a nuh unu send it come gi mi. A weh yuh want mi fi do? Yuh nuh want mi fi wear it? Den mama, a fi di wig go tie good. Go bout yuh business and go find fault a weh nuh belongs to yuh. Oh, di amount a bother. Today a Mother's Day, mi haffi look good. Go bout yuh business and unu one waan look good. Unu a gwaan like seh mi owl. And mi nuh owl. Mi haffi look good. And dis a one a di dress dem weh unu did send come gi mi. Yes, yes, yes. Mi nuh normally dress up, yuh know, 'cause true mi nuh got nowhere a go. And mi owl, yuh know, and mi nah look nobody. Den mama, weh mek yuh a bawl so? Mi happy, man, mi happy. Ooh, ooh. Alright, mama. Yeah. A yuh heritage, a yuh heritage. Yuh haffi gi thanks. Oh, bless the Lord, bless the Lord. Alright, tek it easy, mama. Tek it easy, tek it easy.